¿Cuál es el favorito? La Javiera. ¡Ah, qué! ¡Ah! Pero esa está muy desplumada, ¿no? Sí. Dos. Bueno. Atención. Vengan, acérquense. No. Atención, vengan por acá. Voy a dar una proclama del rey. El rey, soy el señor de estas tierras, que por gracia de Dios, que bla bla bla, que vive el rey, que vive el rey. ¿Entendieron? Entonces, busquen al mendigo, todos ustedes perderán la cabeza. Si no encontramos al mendigo, el rey se pondrá furioso y nos castigará. En todo territorio no se habla más que de la piedra negra. ¿Para qué quiere decir una piedra negra? Tienes razón, él es dueño de montañas enteras. ¿Pero qué le interesa una piedra tan pequeña? ¡Que te ¡La piedra negra! ¡Que quiere ser rey! ¡Le damos de mi vino! ¡Le damos el vino la vez! ¡Que quiere ser reino! ¡Que quiere ser rey! ¡Y ahora el vino! ¡Que te den el reino que te trae la piedra negra! ¡Que quiere ser rey! ¡Le damos de mi vino! ¡Le damos el vino la vez! Si esa piedra negra fuera como un arma contra nosotros, ¿un arma terrible? ¡El mendigo, amigo! ¡A la una! ¡A las dos! ¡Y a las tres! ¡A la vida! ¡El mendigo! ¡El mendigo! De lava, con de lava. ¡Silencio! ¡Silencio! Su majestad, el rey, su majestad, la reina, su majestad, la princesa heredera, sus señorías, las aves, las tesoreras reales. Por fin encuentro, amigo mío. Hemos estado recorriendo las 3/4 partes del reino buscándolo, pero ¿qué calor hace? El sol es abrasador y olvidé mi sombrilla para sol de palacio. ¿No quisiera su majestad resguardarse a la sombra de este árbol? Sí. Es un árbol de mi papi. No. Queremos ver su hermosa piedra negra. La piedra negra la he dejado un poco lejos de aquí, señor, en lo alto de la montaña. Es de poco valor, la encontré en el camino junto al manantial. Y si es de tan poco valor como usted dice, ¿por qué la esconde en la montaña? ¿Qué? Mi papi. Mi hija me ha dicho que esa piedra trae la felicidad, que es la piedra de la felicidad. ¿Es cierto? Nosotros queremos que todos nos vayan a Pelusa. Pelusa por aquí, Pelusa por allá, Pelusa por delante, Pelusa por detrás. Queremos comprar esa piedra. Lo siento, señor, pero esa piedra no está en venta. ¡Ostras! Vamos, dilo. ¿Cuánto pides? Con su respectivo Válgame, se me rebaja, olvidó. Por supuesto, el erario no puede estar pagando en piedras caprichosas. Permítame un momento, señor. Recomiéndeme. ¿Les vendo la piedra negra? Sí. Lo siento, señor, pero ni el más necio estaría en comprar esa piedra, y mucho menos un rey de verdad. Entonces tráela. Agradezco profundamente el obsequio. Y sin embargo no te quedarás sin una buena recompensa. Tendrás una imagen a color de la familia real. Una linda fotografía con retoque. Su majestad no ha entendido. Yo no puedo vender esa piedra. He adivinado que eres un hombre práctico y que tienes ciertas ambiciones. Eso no está mal, siempre y cuando no atente contra mis leyes. Acepto. Te daré por ella 5 monedas de oro.
20 monedas. Su Majestad está delirando. Él no suma, no multiplica y por lo tanto no resta y él divide el tesoro real. No lo divide ni siquiera, o sea. Su Majestad, no puede ser yo. No puede ser yo. 100 monedas, pero nada más. Es lo que vale un zafiro. Su Majestad, no puede ser. Yo no puedo venderle esa piedra. Hace cuenta que estabas morida. ¿Qué te pasa? ¿Eres muy inteligente o muy estúpido? ¿Un gran negociante o un animal? Te has salido de todas las reglas aprobadas por mi puño y letra para esta clase de negocios. Y escúchame, te dejaré la vida si me das la piedra. Mi vida a cambio de la piedra, señor, es poco. Soy tan solo el hombre más pobre e infeliz del reino. ¡Basta! Se me acabó la paciencia. Te doy 10 horas para que me entregues la piedra negra o ¡que te corten la cabeza! Como la letra de Bueno, pobre Dios, sigue siendo piedra de la felicidad. ¿De dónde está tu felicidad? No, la rosa de Yo hubiera preferido las 5 monedas de oro. Yo hubiera aceptado la fe y te hubiera comprado 10 hermosas vacas lecheras. Y si fuéramos al río y si encontráramos algunas piedras y las lleváramos al rey. Nos cortaría la cabeza a todos y nos quedaríamos sin bancas, ni monedas, ni nada. Qué tonto, perder 5 monedas de oro. Chida.